Selebrasaun Natál hamutuk tinan ne'e iha prizaun Becora, Dili, anima mós ho aprezentasaun teatru husi prizioneiru sira. Ida-ne'e mak talentu husi prizioneiru sira hatudu teatru ida kona-ba Jesus nia moris. Aprezentasaun teatru ne'e parte husi selebrasaun Natál hamutuk, tersa-feira, loron 28, fulan Dezembru, tinan 2021, iha prizaun Becora, Dili. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, teatru furak tebes ne'e aprezenta husi prizioneiru bloku juvenil, alias bloku labarik, kompostu husi mane 21. Kostura ne'ebé Pilatus sira hatais, halo husi kaixa sai ba faru no kalsa, kesi ho tali-rafia kór metan. Ida ne'ebé reprezenta Nossa Senhora, hatais farda prizioneiru kór azúl, taka selenda kinur iha ulun, no mean kabala iha kanotak. Ida ne'ebé reprezenta São José, hatais farda prizioneiru kór azúl, hatais kalsa lefis kór metan, no taka xapeu Pai Natál iha ulun. Entretantu, kosokoan Jesus falun netik ho selenda kór kinur. Teatru ne'e lori sentimentu Natál kle'an ba aprezentadora sira no konvidadu sira ne'ebé partisipa Natál hamutuk ne'e. Reportajen Venícia Martins, Ana Rosária, Televizaun Timor Post.